Kynfæri kvenna er að mestu leyti innan í líkamanum. Þess að eina sem er utan á er í raun ytri skapabarmar og snýpur. En þar fyrir innan, sem að sjást nú alla jafn ekki, eru innri skapabarmar og síðan þar fyrir innan koma leggöng. Leggöngin eru fyrir til þess að karlmaður geti sett getnaðarliminn inn, og þegar karlmaður hefur sálátt þá sprautast sæði inn í botninn á leggöngunum og ef að sæði kemur hingað þá kemst það upp, þetta heitir legháls, og sæði kemst þannig inn í legið sem er hér og þar upp í, það eru 2 leiðslur sem liggja úr leginu, sérkennileg teikning hjá mér, sem heita eggjaleiðarar og liggja að eggjastokkunum. Þaðan koma eggin, mætast sáðfrumurnar og eggin og hugsanlega nær ein sáðfruma frjóvga eggið og það leggst í legið og þar getur þroskast barn. En þetta eru sem sagt kynfæri kvenna, það er sem sagt æxlunarfærin eins og við tölum um, það er að segja þau líffæri sem sjá um að búa til börn. Hjá körlum er þetta töluvert öðruvísi.